Bueno, buenos días, doctora. Le voy a hablar sobre la auscultación pulmonar. En primer lugar, tiene que estar en un lugar aislado de ruidos, en una temperatura confortable, con luz tenue. Esto nos va a servir para identificar ruidos respiratorios, normales y anormales, y identificación de ruidos extrapulmonares. El paciente tiene que estar sentado en una posición cómoda, no es el caso ahora mismo. Debe inspirar y expirar por la boca. Y la condición del paciente puede variar de tórax desnudo, o puede estar usando terafina, puede tener bastante vello, o puede tener bastantes indicaciones. La auscultación toma en cuenta lo que viene siendo la parte del vértice, el descendente comparado y la base que está por aquí. También toma en cuenta los planos posterior, anterior y lateral, que vendría siendo debajo de la axila. Dentro de esta auscultación se puede detectar lo que son los ruidos normales, que vendría siendo el soplo laringotranqueal en la cara anterior a nivel de la tráquea, como por aquí, y en la parte posterior en el espacio escapulovertebral, que vendría siendo de esta altura. También se escucha el murmullo vesicular, que se encuentra en la pared anterior, en los dos primeros espacios intercostales, como por aquí, y el soplo bronquiovesicular, que se encontraría en la región infraescapular y en el manubrio del esternón, o sea, por aquí también. Para la auscultación se hacen los movimientos como en zigzag, tienen que escucharse ambos lados exactamente iguales, si no sería un ruido patológico. Empezarías por aquí, tendrías que pasar por acá, bajarías aquí, aquí, de tal manera que siempre veas ambos lados de manera sistémica, se podría decir. Lo mismo para el frente, se aplica la misma técnica. Eso sería todo, doctora. Gracias.